Demat, evit konta e implijon pon diazez dek. Met trao un tamm iskiz zo, 80 egalek, daougen triugen hag agal e brezonek. Roudou eus ur system all gant an diazez ugen. Met penoz e vefe ur system klok gant an diazez ugen. Evit kaout ur square e orenmont pel eus Breizh, pel eus ar yezhoù keltiek, a distreiñ gant amzer dremenet, gant ar system Maya. Petra eo, klaskomta pem 3 d'armaout hag ugen biz d'an dud. Boazomp da implijout an diazez dek. Pa skrivomp un niver echenj talvoudegezh ar sifrou diouzh o renk. Ma skrivomp daou e renk an unan-ennoù e talvez daou. Ma skrivomp daou e renk an degadou e talvez degwech muioc'h ugen. Ha ma skrivomp daou e renk ar c'hantadou e talvez degwech muioc'h c'hoazh daou c'hant, ha war-lerc'h daou vil, ugen mil, agal agal. Bewech e vez lies kementet an talvoudegezh dre zek. Perak dek, pe gwir on eus, daouarn, dek biz. Met evel just, tu zo da ober ar memestra gant un diazez all, ugen da square, pe gwir ouzhpenn an daouarn, on eus treid. Studiomp un tammig ar system brudeta gant an diazez ugen, ar system Maya. Adagenta, penoz e veze skrivet an nivero. Evit kregi ne ket diez. Ur poent evit unan, daou boent evit daou, tri foent evit tri, ha pevar foent evit pevar. Ul linen evit pemp, ha war-lerc'h neus nemet ouzhpenn a poent chou alinennoù evit skrivañ an niverou betek naontek. Adaleg ugen e vez skrivet dre ugentadou. Hag an ur sin a bouez, ur grogen hag a dalvez da 0. An niver a ugentadou a vez skrivet a us an niver a unan-ennoù. Gant un ugentad e reler konta betek naou a tregont, da lavarede naontek war ugen. Evit an niverou brasoc'h e relomp ouzhpenn a ugentadou hag e gise konta betek triran naontek a pevar ugen. Evit mont pel c'hoazh e ranker boda an ugentadou e ugentadou. Un ugentadou zo par da pevar c'hant, neuze. Eler kaout unan-ennoù, degadou ha kantadou, ez eus unan-ennoù, ugentadou ha pevarantadou. Hag evit mont pel c'hoazh e relant boda an ugentadou agal agal. Hag evel just, bewech ma ouzhpenn an per renk e talvez ugen gwech a renk a zo dindanni. Daou e din menegi buan e oa daou system. Unan reiz, an hini am eus displeget, hag unan direiz un tammig hag a oa implijet evit an deziater. Direiz e oa an tred e renk. Talvezout a re triwer gwech an eil renk, da lavarede triran triugen, ur bloavezh tampedam. A ben ar fin, ne ket gwall ziez kompren penaos skrivañ an niverou gant ar system Maya, en diazez ugen. Met en un doare souezus e oa luzietor an traoù dre gomz. Gerioù zo evit an niverou eus unan da unek, daouzek zo graet diwar ar gerioù dek a daou, ha ne ket diez war-lerc'h, tri dek, pevar dek, betek naou dek. Ur ger zo evit ugen, ha war-lerc'h e implijer troiennoù invel ouz unan warn-ugent, daou warn-ugent, betek naontek warn-ugent. Neuze, ur system tost ouz ar system kembraeg en gounel. Un tamm direiz eo ar system brezonek a blamour d'ar gerioù tregont a hanterkant. N'omp ket bet kollet bedegen, met luzietor eo an traoù war-lerc'h siwaz. Evit pem a triugen da square, e veze implijet ar gerioù pem, evel just, a pevar-ugent en un doare souezus. Penaos kompren an drae, an niver a echu gant pemp, a zo a-rok pevar-ugent. Hag ar memestra eo evit an niverou brasoc'h, kemerom ur square all naou c'hant. Techet e vefem da lavarout
pem ugen a daou bevachont. Met pez ave fait lavaret a oa pem ugen a rok tri fevachont. Pe a dra da gaout poan ben, ne keta? Sais-tu, bremañ eo ouzh ur kontag an ar système Maya, dre skrid d'an ebeuta, a ne oa bet a berzet den bet evit ar video, chans on eus bet, neuze ken ur vechal en ur video all, ken a vo.